Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Laki kayaknya lagi gerah amat ini, Ki. Habis lari malam apa gimana? Ujuk. Habis dari pengajian gua. Alhamdulillah. Ngaji tadi. Ngaji. Iya, syukur dah. Gua pengen banget gitu ngaji. Gua masih cuma pengen doang, Ki. Itu mau banget juga. Iya. Udah ada kepengenan gitu Udah ya. Pengennya apa nih? Kalau dijalanin. Amin. Bantu doa deh, Ki, ya. Ya. Biar supaya gua kayak lu juga rajin ngaji gitu. Ada. Gua pengen juga hidup bener. Iya, mau bengkok dulu. Nah, makanya itu. Kayak pancing. Iya. Jadi bagi-bagi cerita dah. Tadi ngaji lu sama Ustadz diajarin apaan? Oh. Jadi tadi ngaji itu masalah duit. Nah, jadi gue ingat sama lo nih. Lantaran? Lantaran kan dari dulu gue tahu banget lo. Iya. Lo demen banget yang namanya judi. Iya, bener. Kira-kira sekarang lo masih judi apa kagak? Alhamdulillah. Udah kagak, Ki. Kagak. Kagak. Gua mah sebetulnya kagak percaya. Allah. Kayak sering gue bohongin, lu kagak percaya. Sama tampang lu, gua gak percaya banget lu. Yang namanya demen di judi. Jadi begini, Ki. Kalau gua tuh berhenti judi, karena gua punya pikiran kan sekarang anak gua udah pada gede. Iya. Kan kalau misalnya ntar orang-orang ngomong, bapak lu gue lihat disuruh lagi main judi, kan ntar dia malu. Ya bapak tukang main judi kan gitu. Iya, bener banget itu mah. Nah iya, nah terus juga kalau anak kita tampanin pakai duit haram, katanya tuh anak bakal kagak bener. Iya, jadi begitu gue main judi, kalau gue kalah di rumah kan gue guling-gulingan. Nah. Anak bini menderita. Iya. Kalau gue menang, gue kasih duit haram, berarti dia bakalan menderita juga. Nah, Nah, kira-kira itulah yang membuat gua nih berhenti judi, Ki. Iya. Tetep gua gak percaya sama lu. Enggak. Sekarang begini dah, Ki. Gimana? Kalau lu kagak percaya, kalau gua udah berhenti judi, Hah? Sekarang kita taruhan aja dah. Lah, 100.000 dah. Kita taruhan. Itu mah sama aja main judi lagi. Iya ya. Ah. The fucking D-O-Double G. Snoop Dogg.